Nei, það er engar póstferðir hingað eftir. Ég skipti. Flestum þykir líklega dálítið seint að fá jólagjafirnar og jólamatinn miðjan janúar. En þetta þurftu hjónin á Hveravöllum að sætta sig við árið 1968. En þau störfuðu þar sem veður að túnarmenn oft á tíðum í algeri einangrun. Og eina leiðin til að ná sambandi við Hveravelli á þessum tíma var í gegnum Gufunesradio. Skipti. Reynt hafði verið að brjótast inn á Hveravelli í jeppabifreið en menn urðu frá að hverfa vegna snjóþyngsla. Þá bauðst Elías Jónsson hjá flugstöðinni HF til að færa hjónunum á Hveravöllum, þeim Kristjáni Hjálmarssyni og Huldu Margréti Hermannsdóttur, jólapóstinn, þeim að kostnaður lausu. Flugið tók eina og halva klukkustund og var tveimur pökkum varpað niður úr lítilli hæð en hinum stærri með fallhlíf. Á Hveravöllum hefur því vafalaust ríkt mikil jólastemning þennan dag. Leiðist ykkur ekkert þarna í innverunni? Nei, okkur leiðist ekkert. Við höfum alveg prýðilegt hérna. Það prýðilegur hiti hérna inni hjá okkur. Hann hefur ekki farið niður fyrir 20 stig. Hvenær fenguð þið síðast gesti, Kristján? Það hefur ekki komið fólk til okkar síðan 15. nóvember komu hér menn með að menn ferðist til okkar mjólk og póst og síðan ekki söguna meir. Ég skipti. Veðurstofa Íslands hóf að reka mannaða veðurathugunarstöð á Hveravöllum árið 1965 og bjó þar fólk allt fram á 21. öld þegar mannaðastöðin var lögð niður og tekin upp sjálfvirkstöð í staðinn. Það hefur verið þeitt í dag, 21-23 stig. Ég skipti. Hvernig var að vera úti við þegar að frostið var sem mest? 30, þegar að komst niður í 30 stig, skipti. Já, hann var náttúrulega anskoti nabur, en maður fór að kjöri vissi út en kratt klettur. Og sko, hann var ekki eins hvast þá eins og núna. Vindurinn var svona 4 vindstig. Og þess vegna virkaði ekki eins kalt eins og hefði verið nýri eitthvað passara. Kristján Hjálmarsson lést árið 1996, en við heimsóttum ekki hans og samstarfsmann á Hveravöllum, en hún býr nú á Sólvangi í Hafnarfirði. Það var stundum ekki hægt að komast til ykkar. Ég er til mér sem er myndir af því það sem hefur að fljúga til ykkar með jólapakkana. Já. Manst eftir því? Já, ég man eftir því. Þeir hentuðu niður, já. Þetta voru eins og jól hjá okkur, einhver kost svona. Það var þetta alveg ægilega gaman. Varstu hvað var í pökkunum? Já, það var nýmislegt frá þeim, krökkunum. Varstu hvað var í jólamatinn? En hamborgari. Og hangið hjött. Þetta er bara eins og hjá okkur hérna. En hvernig var að vera svona tvö ein í svona mikill einangrun til hjónin? Okkur bara leið vel. Alveg bara ljómandi vel. Þetta var fínt tímabil. Hvað voruð þið lengi þarna? 5 ár. Vorum búin að ráða okkur 6. ári en Kristján veiktist og fór á Landspítalann. Það var svo magaveikur. Voru veturnir alltaf svona? Þeir voru harðasti fyrstu 3 veturnir. Mest frostin og mest svona veðurarkan. Svo var þetta ekki eins og það fór náttúrulega oft brjálu við. Alveg brjálu við. Og voru þeir til ekki með síma en eitt svolítið, bara talst? Það var ekki til. Nei, við gláttum ekki að síma. Það var bara talstuðin. Skipti.